إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Jamiyatul Khairiya nda gandun kono, kamana xora kallangunten tiganden dangi yan palla da xefa dare maxa salle. O na taxa su ko manton dangani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O xantanden do o duwawu ŋa katti sere su ga o daxa berekinto kamma. Nawtu dinu nasiha yimme da xana ndaga wara, awa, a furuxunun kuttuncuyi. Nan daga wara keta, o sehe xanne kiya kiɲene sere suyi, a kamanga terinkene daxa su kamma. Gello daxanu ku Yalla gara kamanta xure xaɲana xusuɲe ke yaxen kamma. O na xantande a do duwa wara kattay. Na ɲaga kamana xora kallangunte maxa jalla fi ulahu. Duna xeerin do laxara xeerin cu Alla ga na ɲoda xada. Alla ga no daxa kisino daxa tanga. Alla ga no famundo dina key. Alla ga no daxa jide imanu a do Allan kanne. No daxa warjaxa xalasiye koni digamen no ɲangollen cudi. Na ɲampo maxa, na ɲampo sarno maxa, na ɲampo sarno carno maxa. No di sukuhu firdausil a'la di, ti tunka ke yimme kallan ka xunda xunnan cira xunga. Ke ŋa na dangi ŋa xinu maremu, lenki dan ke taxe kundu, lenki araban kota ke. Awa gemme o taxi 24 ɲayi. Sunxaso, lenki kota keni, sunxaso 24, hijiriya 1440 sine. Wa nasaranjate a ga gemme, men xaso sinan xasu karagandi a 29, sine 2019, 2019. Wa o do o kitabe ŋa mi harsa, الأصول العلمية للدعوة السلفية. Hara ga na ɲi gelli waxati late, o ga bugu kitabe ke noxondi na daga yala kitabu tananu noxondi, do o ga da lesli sikkandi kebe ga kitabe ke noxondi. Ken ga ni na Qur'ani na labandi nanti duna hincu, duna rakutiye ke. Alla komo benu ga bireni ɲa ke yaxen kamma. Nanti dunanpi, a do i laxaranpi, a su yaxa maxa bagande, Alla yimme bane ya dundoxomantaxeni ke ŋa. Shariyanu benu gan xawa nan dabari kahonundi, luwanu benu gan xawa nan dabari, hadamarenmu gan xawa nan biri sangalle be noxondi, Alla ma dunŋe fofo tana nan ke hiya kendi, kenni Alla yimme bane taxeɲe. Sere su ga da ho tana ko ho Alla yi kendi sikka suntadi, a ɲa hilla kapana bal an kafiraxu. Ke ɲa ɲa sababu wa, meren système nu benu, i ga giro dangani tu honkuliray nalli. I gidi xama silamin jamanu ɲimmene. Xo ga ma giro ga ken kono. Gali laïcité, a do démocratie, a do kuncu ko humanten ga da hibe sara. O to na kesu ko humanten fatan panci me dangani. Kudo seren na maxa dagaro sankuyen di, an ga nta tu nan tancanku. A na ɲa harsa ŋa salli, na ŋa sumu, na ŋa jakka magandi, na ŋa hijini. An ga dinan beti golli gebe dabarni. An ga du korosini Alla xose ho gebe, xa na ɲa an cilamaxu ke a bono an maxa, an ma baga seda. Ke sabu dangani sere su ga di, Ku masibon tampinu benu ga sanqi duna di lenki, duna su ga xube yi noxon di. Silami sunan xawana a tu yi haqiqa ŋa ni kebe. Ku do seren na bire limanankaxu do tonŋu kamma sere be ga birene, seren na kara limanankaxu do tonŋu kamma sere be ga kalla. Taxi hamante ke, o duguta, o ga ɲi mazahibinu benu. Nawtu rasmaliya, capitalisme axu, naburun delli gumaxu, soro benu daga kille ŋa ni ke ŋa duna di nanti, na naburu gumaxun do naburu a wasa muriye, nan bire ken bane hasanden dangani duna di. Naburu muriyen bane na ɲa hogumen ŋa bannan ŋa, xima ganta sere benu yaxen kane fofon dambe duna di ken bane ga he. I ga hasandini naburun dellen bane da dudan xalle mare. O da ken système xoro da fama gani kebe. Na likata système hillandi ŋa ken ŋa ni ashuyu'iyya, communisme axu. A ga do balawu be gari, aqidan kara, a do jukunun kara, a do naburen golli ɲa moxo ka hon noxondi, o da fahame kita ken xadi. Na likata socialiste axu ŋa, ken bire socialiste axu ŋa sare bakka communiste axu ɲa di, socialisme axu ken nonun cikki su, taxu dangunto ku noxondi, o di suxara, o da fahame kita ken xa noxondi. Ken ɲangen palle keta, menin toxo, kebe ga toxo ken niya, o nan kiti, awa, ku mazhabi xoro, ku daga killi xoro be lenki, i ya ga duna jamane majorité ncusu susu marna lenki. Nan kiti maxa. Rasmaliya capitalisme axu, xo ga da ko moxo be. I kun maxa xima na naburugumaxun bane. Ken bire naburugumen bane nan xawa nan dore. Sere be ga da ho kita, ka hon nan xawa na ken kaman dema, na ho tallanka ho a kiteye key. Hara ga na ɲi ken ga ɲaana ti miskinon toɲande ɲa yi, i torande ɲa yi. I ri bangol ɲalle maxun do fotana ke su ko humanten tonŋo, capitalisme axun ka honu noxon do ke ɲa sababun ŋa. O da communiste axu ŋa ra gere kebe. Ken xa do kebe gari ken niya nanti, sere bane yimme du ma xawa, na dudan xalle kita dudan ŋa ni ka ho noxondi. Nanti hadamaren kappe su ga di. Ka hon naburen cu, a mun na hanta hon cu, a su nan xawa jamangume ɲa kitten di ma yimme ga na sada be wutu na kini sere be. Ken xa nan bira don pakken baye nan ta dangani ken di. O da ɲi na ɲi ke système xa ke xa bononte ɲani. Haqila sire yimme ra nta dungane ke. Dina do ke mari. Système wa ni, a na kappe ka ho, a na ka hon toxo halle ay. A na hadamaren men cu ɲanindiniya, a na hadamaren men cu lampundiniya. O ri kati socialisme axun ŋa. O da ɲi socialisme axun xa, kelli nanti na rasmaliya, capitalisme axu ke ya gaja. I xa tolonŋo hogumun ŋa. Ken bire i kun xa maxa, hankamanun nan xawa, maranun nan xawa, abada, i kitten ɲa ga bannanun jibanun di, ni naburun bosiya diya kuwa, ni taxandi ka holle mencuyi. O danga i halle o su da a ŋari, i ku ŋari moxon di, nanti, ewa, hoho gani, jamane ɲiɲan xotte, a kite hoyi. Magana entreprise xoro ga jamane maxa, ke su nan xawa jamangume ɲa kitten di. Ken pali ga na ro bannanun kitten di su. Bannanun ŋa i bane wa, ewa, ke ɲana na ki, yani ya monopole ŋa ɲani dangani jamane naburen cu kamma. Ken ŋa xati ŋa a tora ŋa kene jamane lemmen kutten cuyi. O da ɲi capitaliste nun kun xa maxa ken contraire ɲani. Jamangume ɲimme a ga na ti nan ken golle su dabari su. A hay administration xoro ɲaŋu ɲini, na gol ɲaŋa nan gobondi, na likki xore lo letan kamma, ken ŋa xati ŋa lampuye ɲallini. Bawo na ganga ba hadamaren me ŋa na ganta golni yimme dangani su, anta sahini ken golle di. Anta dabarni nuxunu xullaxu kamma. Kudan ku mazahibinu su, haybe ŋi suwa, konte ŋi suwa, toɲaŋe ŋa di. Bawo ni ken ɲa sababu wa lenki an ga na jaman xoro ku hay. I da xuton lo golli ɲaŋanon do golli gumu, i ga tini patron tubabun xannen di. I da xuton li naxa. Abada ki hanqeyani. Abada ki hanqeyani. An na ɲi ke karabani soron ŋa na ri torendi waxati be, hankandi waxati be, kunna naburugumun bane sagon dabarin jamanen noxondi. I na miskino ŋa i ni toro toran xempe. Ku banu xandari xadi, kun xana miskino do golli ɲaŋanon bane sagon dabarini, i xa na naburu gumun gaja. I ɲa sababu wa na xutollo golliɲaŋana do naburu gumun naxa, na ɲi an ta xawa kundun ŋa. Bawoni naburu gumu, i naburu kuranti golliɲana abada, i haju ɲana kittun ŋa. Demandano, golliɲaŋano, xidimandano ŋa. Xidimandano ku xa, ken moxo bana na miskino ku, i xa haju ɲana naburu gumun ŋa, i na golli maxa kudo, i xa nan katuni, i dunara kutiye ke jogonu ŋa ni dangindi. Ken bire sere be ga na ri xutollo ku ɲa do me naxa ni ɲa hanxallen mo, an ke lehina ka hontarda. An ke lehina ka hontarda. Ken bire kusu ko humanton peti silamaxun daga killi sahantay. Silamaxu ndina ŋa ni dina be. له نظامه الاقتصادي المستقل. Silamaxu, a yimme économie ngolliɲan kitti siginten ŋa maxa. Silamaxun dinanda économie, naburun golliɲanŋe, silamaxun do a organisation liya, i yimme xalle ti duwa, ken do kusu i ganta bana. A digame soxini. إن للإسلام نظاما اقتصاديا مستقلا مخالفا للنظام الرأسمالي والاشتراكيات بأنواعها والشيوعية. Silamaxu ke do ke n système be gari. A ga économie, naburi, a ga golliɲana moxo be ka hon noxondi. A do capitalisme axun do système be gari, a do ken na me soxi. Socialisme axun nonen cu, a do ken na me soxi. A do communiste axun nonen cu, a do ken cu ko humanten da me soxi. كل ما يدعى في هذه المذاهب من خير فقد سبق إليه الإسلام قبل التفكير فيها بقرون كثيرة. Allah. Ken bire, ku mazahibunu kundu, ku, ewa sa, naburun golliɲa n système nu kundu, ku daga killu kundu, i ga xirindini katti hohoyi, xeeri ɲa ga kendi de, ken ga ni ho sire ɲa ka honda ŋa ni, o wa ɲini silamaxun dinandi sama katti ken ŋa, katti a fikira simme ɲimme garini kun ŋa, silamaxun do kelli déjà kamanjatun sine. An ga na capitalisme axun pay, an ga ho siri buccine be ɲina noxondi. An ga na socialisme axun pay, an ga ho siri buccine be ɲina noxondi. An ga ɲini silamaxun dinan do kusu ko humantolli kamanjati gobo sine katti a fikira a simme ɲimme garini kun ŋa. Ke moxo bana nene. A ti وكل ما فيها من شر. Hoho ga capitalisme axu, a do socialiste axu noxondi, gelli boney, ma ho burey, فقد ابتعد عنه, silamaxun dina latu bakay, وحذر أهله منه, a di dunkonun gongo baka ken ŋa. Hoho gani, ho bure ɲa ku système noxondi. Capitalisme axu bone be ga di, toɲaŋe be ga di, yade be ga di, ɲumuntaxu be ga di, wacce be ga di, ho bure su ga noxondi, silamaxun dina latu baka ya kabandayi. Socialisme axun xa ho bure su ga noxondi, ke moxo bana nene. Ken ga ni hasidaxu, na xutollo miskinon condomun ŋa kata bannanun ŋa. Ni hasidaxu ti Alla ga da nema kibe kiniya. Silamaxun dinan kabandi baka kesu ko humanten ŋa. فهو يخالف النظام الرأسمالي بفرض الزكاة في الذهب والفضة والإبل والبقر والغنم. Silamaxun dina, a wa capitalisme axu, a wa soxini, ta ga da jakkan farlaxu, kanŋen di, a do xalisi xulle, a do ɲogome, a do na, a do tammise. وما يخرج من الأرض من حبوب وثمرات. A do hoho ga bakka ɲiɲe ɲa di, gelli hohunce a do itiremme, silamaxun dinan da jakka, a da ro kesu ko humanten di. والحق في المعدن والركاز. Silamaxun dina, a da haqqe lo n farlaxu ku xa noxondi. Ho gani a wasa kanku muɲe. Mexe ximanton ga bakka noxu su yi, gelli kanŋe do jama do hotanayi. والركاز, a do rikaz, a ti وهو ما وجد مدفونا في الأرض من الأزمنة السابقة. Ken ni kebe soron ga bulunte ɲini ɲiɲen di, gelli waxati danginto, n soro benu ga dangi, kanŋu do a wasa naburu ximanto benu tananu ga ɲi maxa, gannin ko ga ɲi ɲiɲen ŋa, i ga ɲa jabana, na ken bulu a noxondi. Soro benu ga ri ni kun palle ti komo meni me sinayi. I ga na ɲiɲen jaba, i ga telle yingi ku ɲogonu ni boti bakka. Silamaxun dinan da jakkallo ke su ko manten noxondi. Mani sababu dangani? Kudo bannanu ku bannaxun na maxa toxo talla ncegene dagana. Miskinon xa miskinaxun xa ga talla ncegene dagana. Xoteyen xa ga talla line xay. Xo capitalisme xun système do ke ngari moxo be. O ga ma giro ga kono. A ga na xenpe i ri bakke gol ɲalle maxun bane sasa kundu. Naburu xora gumuku. I milliard nuku. I soxonton pay banque nu ɲeyi. I ni guman xeri na soxondi du karanga. Miskine be yaxe ngana dumbu. Haju xote gana ranga. Alla ganta dangindini. An na raga nabure sungundi banque nga. I riba i na saxa kamma. Intérêt ke an na tuga. Ken intérêt hata mulle go hasaka. Xalisi na ra jibandi. Xalisi ga giri sere be me anta kamanto. Ken bire an ke nga nan toxo ken noxondi. Duna problème tana ranga encore. An na hata gi tambo nga. An ga yogonu ɲini tambu sikki, tambu naxati, tambu karagi wiya. Legere nga i ga kibe kitana ranta tambu ke me remboursene sakati, i na katuna hotana suro duwa kara tanayi. Les surendettés, sere binu ga tambo ŋutu ma tambo ngedi xuxa. Ken hadamare menta ɲemene Occident lenki. I wa soron bagandini kanundi. I wa soron mobilinu laganiya. I wa soron kompodu ɲoku laganiya. Ke su ɲa do ken système wayi. Mais silamaxun dina nga ri na jakka nga hila na ro bannanun kamma. Nda wari tafsirin kitabe yogo noxondi, nda simma, Sayyid Qutubi tafsirin, gelinga ma trompe, fi zilal Qur'an. Mana ɲa ga da risala be sa jakkan xibaren kammane. A ti silamaxun do ke nizam be gari jakka ke xibare. Haqqe ke be ga bakka jakka naburenga, 4,5, 2,50 ke. Jakkan tonni kenye, 2,50. Awa xo nabure suwanga na mla na jakka. An na nabure ke taxandini 40 sada yi. Sada bane ke yani jakka. Bo duna su ga ɲi jakkan bagandini xo silamaxu ngara ko moxo be. Gempinga 40 sine su ga di. Milliard kibe su ga bannanu maxa. A suwa dangini ti miskinon kittenga. A xara wara Alla ga da ke hikma xore ke golle be dabar kunu. Jakkan xibaren be di hibu cine de. Jaxa duna su ga ɲi islamiya, a su ga jakkan bagandini, sine su ga di milliard nu ɲa jurumini miskinon kamma. Ka ho yimme su ntaxa toxoni duna di tampiyen ga toxo sere ya noxondi. Parce que an ga yogo ɲi lenki a ken bane milliard nu 10 ya maxa. 20 milliard ya maxa. Mais a ken na ken dépense ne ke moxo de. Na nabure ngana jurum me kamma tane. Bo ken ga ɲi jakkan bagandini. Haqqe be ga ri no miskinon jibandi sine su. An ga ɲini miskinon xadi ujinin jatun coronga baka tampiyen di sine su. Donc 40 sine su ga di, duna nabure ke su ɲi dangini ti miskinon jiban. Ken ni xalisi juran bane. An na kangen ko hukenga. An na naburu siginten ka hay. Kebe ga baka an na soxo hon ka hay. Kebe ga baka ɲengura an na kencu ko humanten ka hay. Xo a gari digamen moxo be sasa kundo. Xara wari silamaxun do système be ga ri ni duna ke su a ra wa appliquer ne, an da appliquer xeeri ɲa ni duna su dangani toranta di sere bane dangani ɲa ke yaxen kamma. Allahu akbar. Ken bane hede. وكذلك فرض كفارات. Kudo na capitalisme axun ga ɲa, silamaxun dinan da alkafaranu, a da kun farlaxundi silaminun kamma. ككفارة الأيمان. Xo kunewu alkafaranu. Sere be ga na kuna, an ga na kuna maxan xoso. An ga n xawana kuna maxan xoso de ke na a kacce maxan xannen ŋa moxo be. Hini be na an ga n xawana dabari. Alla da miskinon 10 tamunden ko a noxondi. Ken ŋa xati ŋa an ga kitelo nan jibandi. An ga miskino 10 tamundini. Bo ken pay nabure ɲa ga baka bannanun jibandi. A ga ri no miskinon jibandi. A ti وكفارة الظهار. A do saxaran bariye alkafaran xay. Yugo be ga na ti i ewasa. I yaqqen ŋa xo, i ma, ken bire, a ga na sagi katti, bakka ken digame di. A ga mulay di yaqqe ke, i nan cage katti me. Alla ga tana hibe bagandi alkafare, a wa ke hinu kun xay xadi, إطعام 60 مسكينا, 60 miskina tamunde. An da wari. Ken ŋa ken noxondi. Ken bane he harsa de. A ti وكفارة قتل النفس خطأ. A do seren ga na seren kari hutundi kalley. Ken xa alkafara. A kamma ŋa diyan bagandini. ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا. A wa diyan bagandini. Ken na sawa Qur'ana noxondi. Ken xa bane he. وكفارة الإفطار في نهار رمضان بلا عذر. Ado minnen ŋa alkafara sunxason kiyen da ga heti lojurwa. Na ji mini kundumpe na yigande mini hede. O ga hibetu alkafara ngay, kenni i go di yaqqen ŋa na ɲi sakkalle maxu ŋa na wuri do me naxa, sunxason kiyen di. Ken bire alkafaranu benu gan xawa kaman na kun xabagandi. Na wutu xasu hilli sume masala na kaman ŋa ma katu ken dangani. Ken kaman xa harsa, awa tandume miskine tamundini. O ken bire ku gollu kundu, sere be ga na ku dabari, an da ku ɲa Alla yi. I nan do Alla naxa. Manni Alla ga da miskine tamunde xibare ro ku noxondi. Ma kome xanne horonde. Ken bire harsa. Qur'ana ha kamma yere kundu. Maslamaxun shariyan pa kamma yere harsa kundu. Na miskino ɲa haqqu ɲogonu bosi bannanu ŋa. Kudo silamaxun ga mulla équilibre kebe. Xencendi gemunte kebe nan sabati ka hon noxondi. Nabure ke suna maxa ɲi. Soro yogonu jibandi. Hadaman kuten ga talin talin idi baten ŋa, i gi sago ɲani, a maxa ɲa ken ɲa moxo di. Xo duna jamane majorité ncuga ken ŋa alhala di lenki. Ken xa bane hede. وحرم الربا. Silamaxun dinan da riba ŋa a da haramo. O kore kati ken ɲa digamen di sansa kundu. I riba ke ya ni capitalisme xu, a système, a susu ho buren ŋa. Bannanu nga kamana miskinon tiye ɲiga, ni hore mini baki heten noxondi. O da ken ɲa ko Occident ŋa lenki, sey gantan dangani hisu ga na rangantele tambo ɲa wutu. Tambo kebe an ga wutu, tambo xa fuhe. I na intérêt ɲa saxa kama. Ken intérêt be i ga xilli intérêt a ni riba ŋa, a haramunte ɲeni. A yige, a do a yigande, من كبائر الذنوب. Sere be ga riba ɲigana. Silaminun pogo be Alla ga no kisino tanga, kontan bankinu ŋi maxa, ken xalisi wa noxondi, wa intérêt ke tambuni wa yigana. An na yigono mugu ti xalisi ganta maxa banki yigo, yo xalisi kinna ŋa. La ya axi, xalisi ranta xalisi sarna. Silamaxun shariyan ken pede. Duna système tana di. Sere be ga ma ken gol ɲa moxo wara. An ga na kiɲa Alla na ɲa ma tubi Alla na ɲa ŋa xatana. Parce que Qur'ana ga na riba ngol ɲalle maxu. A ga da bonondi moxo be. Ma Alla ga tini nassa noxon nanti jaxase di liyen palle. Sere be ga ma riba ke an ga ma heta isu. An na tu nanti gajanŋe. Awa a déclaré an do Alla naxa. An na tu nanti gajanŋe a déclaré an do Alla naxa. Xibare tana suntano gelli kute golley. Alla ga da gongonde ɲa nanti sere be ga ma wara su, awa ga nga tina barambagandan do Alla naxa ma ke golle kundu riba. A ga tongo birendi lenki de. Silamini ɲogon tamulla an na koy mega mo ke toro nanti riba ŋa, nanti banki ŋa ntere ni riba ɲa haramunte ɲani. Banki ŋa ntere ni riba ɲa haramunte ɲani. Na ɲaxa ke shariya na wo kuwa haza. Nke miskine, anke miskine. Anke nga simana nanti i da ujunu ku hilli be ma ujunu 10 be saxan xalisunun kamma banki ŋa nanti anke njereya kendi. A na ɲi kara yogo i da me ujunu 10 ma 20 ujine ma 100 ujine bosan. Mi da bosan ŋa xi yogo yi. Problème duro. Kebire silaminu nan xawa nan simme, i daga kattana naburun golli ɲangen dabari, nangi muslamaxun shariya ŋa moxo be nan bo ke système kundu noxondi. A ti وبيع الغرر. A do xororon xoben xay. Xobe be misale di, xobe ho gaganda na ɲimmen tatu, xoba nan tatu. Ken ni xororon xobe ɲa. Est-ce que sere lo wa ɲaxe nga gana sere nga na toxo jin noxondi? Manna wasa ille be a do kere nga me. An na ken ɲille gaga sere nga na ɲan tatu ma wa kere na moyi ma ilu nga yigana ma hotana bonondini. Ke lanta gagana sere nga. والبيوع الفاسدة, a do xubi bononto. Silamaxun da kesu ku humanten kaba. Misali di sere na ho hey, nan daga gaga sere yogo yi. Ken ni xobe bononte ɲe, ken xobe gurujene. Walma hobe mimme. A yige, a da gagande haramunte ŋa ni silami maxa. Silami na ken gaga silami tana, ken ni xobe bononte ɲe. Masalan, silami na sirigeti ngaga, i me silami ya xobe bononte ɲe ni. Parce que silamaxun dinandi sirigeti heti na burey. Ho haramunte ɲe ni. Silami na dolon gaga, i me silami ya xobe bononte ɲe ni. Parce que silamaxun dina maxa dolon peti gage hoyi. Silami na drogue ngaga, i me silami ya xobe bononte ɲe ni. Parce que silamaxun di drogue heti na burey. Ken di me, di me, di me anta ɲemene. وبذلك ضمن التوازن النسبي في الممتلكات الثابتة والمنقولة. في الممتلكات الثابتة والمنقولة. Ti ke sharia xore be kundu silamaxun dinan da gari. A da équilibre, xencey gemunte, a da ken sanqandi na garanti. Mere honu benu ga sebetini soron maxa, a do ku benu ga i ga i lankupene soron do me naxa. Almanqula ke be a na ɲa wa kitte yogo di lenki, xumbene, awa kitte tana di. وحفظ الفقراء من استبداد الأغنياء. A da fuqarun tanga gelli bannanun dictateuraxun ŋa. واحتكارهم للثروة. A do richesse be, yuruye be do kite be ga kahon noxondi, a su na maxa daga ɲa dunduxumantaxe bannanun bane maxa. Silamaxun dina na miskinon tanga gelli ken ŋa. Hoho na ɲi kahon noxondi, a monopole ŋa naburu xora gumu ɲa maxa. Gumangi maxa miskine be ga na ri na a wasa, a li paɲin kollandi tay, silamaxun da sangalle lo ke su ko humanten ŋa. Ken ɲa manke ku système nu benu ga giri xara do me. Ke garanti be, silamaxun da gari. Ke telengontaxu be, silamaxun da gari. Ke hinne be, silamaxun da gari. Ke garanti be, silamaxun ga da kini miskino ŋa, a nta capitalisme axu di, a nta communiste axu di, a nta socialiste axu di, a nta fofo tana di duna di. Ken ni ken ŋa. Ken ga na dangi. ولم يحجر على أصحاب الكفاءات. Silamaxu ken ga na dangi, a ma kabande ɲa de, na interdit, soro benu capacité ngi dangani, i ra ga gollini na ho muru du dangani, na i man xalli kita, xo socialiste axun xa ga do communiste axun ga tini beri manda ken ŋa, ayi, silamaxu ma ken xa kaba. An da wari a da karo ku hilli su sigindi xaren ŋa. بل تركهم أحرارا في استخدام مواهبهم. Ayi, silamaxun da siri bane su horaxun kinan ŋa. Nanti Alla ga da kuyi ho be kinan ŋa, an na utiliser, an na ngolli ɲa tay. Gelli tuwaxu, a do sembe, a do sahiye, a do hoho tana, Alla ga da kini hadamarenme ŋa kuyi ho ɲagani, silamaxu ma berti an do a utiliser nden naxa. واكتساب الأموال, a do na naburun golli ɲani kahuma me yi, بطرق مشروعة, ti killuwa, sharia nga dunŋe ti seren na nabure muru killu benu di, إذا أدوا حقهما, gelli gani hilli haqqun kiniya. Silamaxun ta ken xa contre ŋa de. Ku benu ga tini karta ta manna ka holle mencu bora. Boton na ɲanke marana bane a maxa. An na hada mancu kiti dunku. Ken be silamaxun daga killi sahantay. Ken ni communiste axun xallen. Ma socialisme axu be ga tini beri manda. Seren na ɲi bannangani ho a maxa, ho a maxa. Nanti ken xa dangi haqen. Silamaxun ta ken contre ŋa. A kama nga goliɲa na duru xoto. Alla warjaxa ɲa gana gada kiney. Halali ɲa gana gada kahuma me yi. Alla ga da haqqu benu jongi nabure ke yi, a kama ŋi bagandini. Har ki ŋa ni multimilliardaire ɲa, sere maxa ken hasidaxu. يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. Alla da ke ɲa ko Qur'ana di. Alla miya warjaxen yuruwana na boyi sere yogo dangani, na ho gebe, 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 gebe nkine. Sere yogo xa ga na ken kaman xa warjaxen ŋa na siqi, a na lixe lo ken kaman kamma. Alla na ke na ti hikma ɲa yi. Bawni Alla ni komontu. Yogo wa di an na ɲi bannaxu ke an cirtayi. Ken kama ŋa na kori kota su ali mana kaxu ŋa bonno. Yogo wa di an na ɲi miskinaxu ke an cirtayi. Ken kama ŋa na ho kita kota su a wa yadana wa kantan karna duwa. ومن أراد أن يجعل الناس سواء. Sere be ga na ra muru nanti wa duna seren cu ɲaana niveau bane, catégorie bane. Seren ta hisu sere hohon dambe di. فليس لجهله دواء. I te yimme nta ken kaman bonontaxu ŋa. Jahilaxu be ga kaman ŋa Alla nta jarana. A yi te nta sere maxa. قال تعالى. Kamane xora kallangunten ti في سورة النحل. Suratu Nahli noxondi. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق. Alla ti ke yimme an da xa yogonu heso yogonu wa warjaxen di. Ken biran killa na rini ti beri manda ka moxo ken di. Nanti ka hon noxondi yogonu maxa ni bannanu ŋa ni, yogonu ga ni miskinu ŋa. Alla yimme an da ke ra kutu. Ken ŋa ma ɲaŋi, biren xara ga nta organiser ɲe ke yaxen kamma. An ga ni ke do Zaidu do Amru su ɲa, milliard ŋi ke maxa, milliard ŋa Zaidu maxa, milliard ŋa Amru maxa, ko na kompon cigindini, ko na gidun jabana, ko na killun bagandini, ko na ewasa ka hongo lenkute, bane su nta xa dungene xitimandini hunan dangane. Nke taxuno na ti milliard ŋi maxa, nke ti sere gol ɲaŋana. Amru na ti ke milliard ɲeni ke maxa sere gol ɲaŋana hetiya. Zaidu na ti milliard ɲeni ke maxa ke moxo bana ne ke nta gol ni sere ko gol ɲana. Ken bire Alla hikiman dariya yogo na ɲa hogumen ŋa, naburundelle na ɲa nke maxa Alla wa soron gollindini. Yogo xa na ɲa gol ɲaŋa danŋa xa na golli, an na ho kita, an na an bire njogonun dangindi tay. Ken bire sere be ga tini wa duna hadamarenmen cu walla catégorie bane. A ti ken kamma waxantaxu be ga yitten ta yaranta jarni. A wa tellanta jarni. Ken bire a ti, وإذا اختلفوا، عفوا، ken bire a ti, وسبب التفاضل في الرزق التفاضل في المواهب التي بها يكتسب الرزق. An ga ra wari hadamarenmun ga heso me warjaxe, ken sababun ni ya Alla ga di hesondi me yi, kuyi hoyi, capacité, soron nta bana, soron ŋa la halanun nta bana. Ken bire, i ga warjaxe ke, i ga goliɲana ti capacité ke be yi, ti kati danŋe ke be yi. Gelli ga na me hiri ken kati danŋe di tanni, an ga ɲini wa me soxen warjoxon xayi. Ken bire, ولن يستطيع أحد من الأفراد والجماعات، لا بسيف، ولا مطرقة، ولا مهراس، ولا بأي نوع من أنواع الإرهاب، أن يجعل الناس في المواهب سواء. A ti sere su ra nta rini ke ta abadan. Gelli sere baane, ma jama groupe nanti. A ɲa ga da kafa ɲa wutu ba. Ma ga da katundi guma ɲa wutu ba. I ga ti noxo matraque to xannen di. Ma ga da mexe guma ɲa wutu ba. Ma noni su wa ga ɲa ke ŋa gelli yangan xaten den nonu. Ma baga bagande kanun den nonu ŋa. Sere su ga da hohon dambe wutu. Alla nta yi abada, Alla ga soron cu ɲaana ni ɲorondi kati dangi baane. Hadamarenmun nan punu me capacité. وإذا اختلفوا في المواهب. Gelli ga na me soxi capacité, kati danŋe, sahiye, a do tuwaxu do hotanaye. فلا بد أن يختلفوا في الرزق. Wajibi ɲa ni mina me soxi warjaxen di ya. Sere be ga da doxotoraxu xara na diplôme kita. A ga ma nga 6000 ere wutu xaso ndi tugaden ŋa. Ken do sere be ga ni manœuvre wa, a ga wujune do ho wutu xaso su tugaden ŋa. Kula na ɲorono kan moxo. سنة الله التي قد خلت من قبل. Ken bire ken ni Alla sunna ɲa ga dangi, Alla komo hano benu ga dangi o kaane. O ga ri no ken ɲa noxon di, sere benu ga ri no halle ken sunna bana ne yani. ولن تجد لسنة الله تبديلا. An ke lanta haraxundana su kitana abada Alla sunna. Alla la da ga se ɲene ke. Ke la da ga wuruno Alla komondi. Gella la na duna taga Adama na ri ɲa ke yaxen kamma. Ma duna ga n daga giri ken ni Alla la da ɲa. Soro ŋa na ɲi sasa kundu. I ga daga tangirana. I do jalo ɲa n daga. Mi daga gorindiya. Hoho tangi. Ma hoho gorindi. I ga baka jindi. Yogo di boton paga ga teppu ɲaxen ŋa. Yogo wa di ken na ɲaxa bucunno kita. Yogo wa di ken ma hoho yimme kita. An ken na li nanti forcen kamma hankan kamma. An na ɲoxo kusu bosi suwa. Ni su kohume, ni su sada ni ɲorondi. Na sada kini tangana sui. Est-ce que an teleŋonta, an da teleŋonta ko ɲa dabari ke? La, an to ɲandiya. An ɲenge, an to ɲandi. An da yogo to ɲan xina kama ŋa, Alla ga da kebe warjaxayi, a ga da raga ti duwa, ay me an pinnene sereyi, a ga na liŋa dangana raga hobe kinni sere be. Xan ke ɲa na nanti hankan ŋa nda an na xalluku bosay diya kuwa, ni taxandi a do sere tana na xa ma teleŋonta ko dabari. An da kaman to ɲa, ken da nta ɲaŋene. Alla ga ni kammen taxandi. Sere su ga da an da nten bagandi. An da nten joxo. Soxen ga dugu tana hadama nga baka gunnen di. Yogo do 3000 mude bogu. Yogo do 6000 mude bogu. Yogo do 3000 mude bogu. Yogo wa di i ma yili ŋunda te ɲiga, ma yimbe nda duganen bi, ma fayano nda fayi ma hotana, an ke liyanti sasa, sere su ga ni soxana nga da ho kita fo ka sudi xallen na la sunan kahima me. An na su taxandi tala nga si soxanon cudo mena. Est-ce que ken teleŋontaxu ɲa? Ke pe teleŋontaxu yi. Sere be ga da ke dabari, an da to ɲaŋe ɲa dabari. An mileya. An da wandi haqqe ya wutu. Na kini sirey, a kaman paqqe ŋa ti kebe. Sere su ga da Alla ga da kebe warjaxa kama ŋa yimme ya xalleni xallen ŋa. A yimme ya na kinni sire ŋa, a ga na liŋa a dangani. Ken bire, التفاوت في المواهب, soro na men soxi, aywa, kuyi hoy, يستلزم التفاوت في الرزق لا محالة. Ken ga kebe lejemini, a ga wajibindini, ken niya i na mehiri warjaxe xadi. Ken ŋa sahare sunta ken ŋa. Sahare sunta ken ŋa. ودواؤه فرض الزكاة. Ken ɲitte ŋa ni kebe, a sahare ŋa ni kebe bane, ken ni na jakka ɲa farlay. Sere su an ga da naburen kita, an nabure ke ga na 2,5% ŋa bakka di jakka ŋa sine su. Xalisi jura misale di. Kanŋe ŋa na jakka ŋa bakka di. Naburu sikinte ŋa jakka ŋa bakka di. Ken ŋo se miskinu ndangani. والقرض بلا منفعة. A do sumunde, sumunde kebe, Naha mure do tono mure ga nta da batten ŋa. Na siren cumundi an ŋa xilla samanten ŋa ni. A hajun ga xalisiya soxunten ŋa n ke maxa n pajun tayi. Na sumundi a kaman ŋa ti Alla yi. A ni haju ke dangindi. An ga da kibi bane jate kibi haqqen cumundayi. A ga na kita na ra kina an ga nta gode bane saxa kamma. A saharen ni kiyayi. An ga na duna hayi lenki, n ga da kebe ko kundu, sere be ga ke tampiyen da toran noxondi. Ke tambon xibare kundu a do riba ke, an ta ɲemene. Mais a muskila ŋa soninko ŋa batara muskila ya. O ku maxa France yere kundu. Debe be ke singadi, a ga nta caisse d'épargne ŋa ma poste ŋa, intérêt ke ga kapayi, a debe na loxo. Xabila be ke singano, a ga poste ŋa ma caisse d'épargne ŋa, intérêt ke ga nta kapayi a na loxo. Ken bire islaminu ŋi hurumbulunu ti ken xalisiya, yo ho ndambe dabarini tayi. Sehe ke ɲime mari sere bane su ga di duran kontu kebe ga maxa, i ga kebe kapayi, sere be ga kanna Alla yi ke ɲa na wutu bakka di, a gi na bure ke sonondini. Mais a ho gebe gebe wa ɲina ken to xadiya. Alla ga nura kisino wa tanga. Ken bire, wa fardul kafarat, a ta saharen piti ho tanayi, jakkan farlande, a do silaminu na me sumundi ti Alla yi, na hamundunde kamma ga heti, a do alkafaranu farlande, xo silamaxu ga ra ɲa moxo be, wal hassu ala sadaqat. A do na hogumu ni cuyindi, ni xani xotondi, katta sadexinde ŋa. Ille katti Qur'ana yi. آيات الإنفاق في القرآن كثيرة جدا. Nafaxanden ŋa yanu Qur'ana noxondi, i gobo ɲana moxo siri. An ga na daga faren cunnan xay ke moxo bana nena. Silamaxun xanundi moxo siri, nafaxande, na sadaxan bagandi. Hogumu, Alla di cuyindiya, Alla faren di cuyindiya. I maxa xutungenaxu, i maxa dunge abada, abada, abada. I waxi silami laga ɲana, ga ɲanini i yaxo ŋa, ga tampini, a ga lasamene. Na ɲi hoyi kun maxa i rawa ken kota dangini na a kamandaŋani, i na xutungenaxu na ken toxono ŋani. Walma kaho ke yimme mumancu hajunga kebe. A gan xawana dabari kahon noxondi. Sere su maxa dunge, an ke laga participer ne kenga na ho bagandi, a ga sigira surono, an ga ɲumuna ga ken xarsi soxonten toxo du maxa. Silamaxun daga killi sahanten ni kenye. Ke système be kunu silamaxun dina ya gay. Ke nizamu kundu. Kota be ke gana appliquer duna jamanen cu noxondi. An ken taxa sere ŋalla ɲiɲe ke yaxen kamma, a kamanga wunu dulle maxa. An taxa sere ŋalla ɲiɲe ke yaxen kamma, a kamanga le sebeno nanti heto iya. An taxa sere ŋalla ɲiɲe ke yaxen kamma, i ga ti na wa sella ɲe soxuran ta maxa. An taxa sere ŋalla ɲiɲe ke yaxen kamma, a watunten gani, a raganta jarandi muso ganta maxa, ma a ordonnance nga maxa, a raganta yitten xobono. Hadamaren me ke suwa laxa hiya kitana. Wallahi, silamaxun tarixun noxondi, waxati dangi, ke ɲangal hala kundu a ɲangi kahon noxondi. Dawlatul Islamiya noxondi, bannanu na ɲa ni na burun jakkanun bagandi, nan kori sere kitana sere be ga jakka lagana. Tellement que hadamaren men cuga kari. A su da ho kita. Ken sabati silamaxun tarixun noxondi. Alla ga da kibi kini islamino i daga waccatayi. A ke be ɲene. Xalil Asafi, onto dinantu. Limanankaxunu lampu. Alla tuye lampu. Sexirontaxu ŋa ti silamaxun sharia ŋa a lampu silaminu maxa. Walihaza ke sharia kallanŋunte kundu. O hakka mana kiya wara. Nanto wakka kahini kata laïcité mpi, a do démocratie mpi, socialisme axu, capitalisme axu, communisme axu. I no axidanun bonondi. I no jukkunun bonondi. I no simme moxon bonondi. I no kahonun kara. I no mere honu murtindi bako kitendi. I ni damben xamoyi. I ni lada burun xamoyi. I ni bire moxon xamoyi. I na kiya murunu. Silaminun pa mullana na ɲere ke gede a noxondi. إلا من رحم ربك. Ma Alla gana serebenu kisiya. Kemere walen ki digamen cikini, Alla gana tariya taxan koyo. Waylene sagene kata démocratie ke. Bone be ga noxondi axidan karanga, o da honne ko kendi. Nalli démocratie nga tore meren kinni serenga, kinindi moxo bedi, a do silamaxu ngana me soxani, o da honne ko kendi. Na ɲi lerni xadi, démocratie nga harsa, a ga dungene sarandan ben cuna ɲa kahon marandanayi. Gelli sere siren do sere buren cu yi. Gelli tuwana do tuwa loxen cu yi. Gelli silamin do kafirin cu yi. Saran dambe su ga kahon noxondi. An duru wa na kahon mara. Awa xa n ga ra soro lo avion di ma baton noxondi. An ga ti sere su ga avion ke noxondi, a kaman duru wa na avion ke wurundi. Har sere be ga nta avion wurundi moxo to. Ken bire ken terende ga ɲemene moxo be hakilante su wa ken tu. Sere su ga di har an ga da an gilet de sauvetage ŋa an ga ra préparer na wara an kara. Parce que avion ke wa yan xana. An ga na ti sere su ga avion noxondi. Ken kaman duru wa, a ga na le hina avion ke wurundi a na wurundi, a wuri yan nanti a xa do avion ke yan xana geji noxondi. Bon, démocratie n kahon na kundu ɲa, kaho ke noxondi, sere su ga birene ken kaho noxondi, duru wa ŋa maxa, a na kaho ke mara. Alla ga na tariye taxan koy, wa sagene katti parti n xibare ke, démocratie ndo fete fete be gari, a do me soxiye be gari. Nan daga wara ga kunu xilli valeur nu ŋa, na ɲi hoho tana he, sankuntaxu ga he, a do murtintaxu, sere be ga na du marsa tuku ŋa, an ga ma moxontu, Alla gare ŋa nta surono. Alla ga no a kisno na tanga. Xana yam po ma taxi ŋu cengi lo ŋa. Wa lenki diga men cigini nere. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.